Kumpi siapa kipanin a ni 100 sung bangteng sem ding, bangteng bawl ding cih a ngim a gialna teng mipi tungah ci ni maw, mipi tungah hong genkhia, hong theisak. In tua tawh kituakin ah bangteng hong sem ding a, bangzah hong sem zo ding cih bel zong thei khang in ah, ni 100 ci leng kha thum val deuh maw, kha thum val deuh sungin ah bangteng sem ding cih a gialna nei in tua hong kipanpan ta suak ve maw. Tun a ni, bang ci ni, a ni, a hia hun a kipan amau i gel a kipanin a ni zong pawlkhat hong pai ta ci a kisem toto zong suak ve cin maw. Tua mah bangin ah hih tengah David kumpi a suah teh sep ding a a gel le a lunggulh mahmah thu khat hong om in ah, tua pen bang hiam cih leh thukham singkuang lak kik ding a. In hih pen a thu i et ciangin ah thukham singkuang cih pen biakbuk a kikoih ding ahihna le tua in ah Pasian i vangliatna tokhom limla ahih kei leh tua tanga ding ahihna mate. In thukham singkuang tawh kisai in ah zong a beisa in ah tampi tak i zaksa le tua i thusinnate zong a om toto hi in ah, biakbuk sungah kikoihna tua ciangin ah cherub te in ah tua tun a khau tawh hum in ah cih khawng mate, amah siangtho pen mun ah kikoih cih khawng a kipan i theihsa hi in. Tua ama om nading pen tua ding mah a kigel, a kiseh. In Late number 80 tang 1na khawng, 99 tang 1na khawng i et ciangin ah tua ding mah nana hi maw. Ahi hangin ah kum 70 val bang pen thukham singkuang pen ama om nading a om lo in ah, tua Shiloh a biakna, biakna maw, biakbuk sungah a omna panin ah kum 70 val bang hong om lo nana hi ta maw, tua hun ciangin ah. Bang hang hiam cih leh Philistine te in ah thukham singkuang pen man uh in ah, tua Eli thukhenna sep laitak ci ni maw, Samuel masa lian 4na sungah. Tua ciangin ah tua banga Philistine ten a lak hanga amau a dinga phattuamna hamphatna peuhmah lo in ah thukhenna ahih kei leh dan tuahna tampi tak thuak uh cianga, Pasian tua banga na a sep teh Philistine ten ah amau kiangah deih lo in ah hong ciahsak kik ci ni maw, hong pia kik ci mai ni Judah mite tungah. In tua bang hong pia kik ciangin ah a masa in ah Beth Shemesh ah hong puak uh. Tua ciangin ah Kiriath Jearim a kicihna munah maw hong tungin tua tengah Abinadab in ah kikoih mate, Samuel masa lian 5na sungah tua pen kimu thei. Tua ciangin ah a lian 5 a neu 1 panin a lian 7 a neu 1 dongah tua thu nana kigen suk hi. In ama om nading muna ahi siangtho pen muna a omna panin ah kum 70 val bang a mun dangah hong om hi ta. Ahih manin ah David in ah thukham singkuang pen la kik a, a munah a koih ding pen ama lunggulhna hong hi maw. Tua mah bangin ah a lunggulhna le ama ngimna tawh kituak a na hong sepna hong kipan hi in ah, hih tengah i et ciangin ah David in bangci a Jerusalem ah tua thukham singkuang koih nuam hiam ci-in ah i ngaihsut teh maw. Ya, masa in bang hiam cih leh Pasian pahtawi nuam, tua ciangin ah Pasian i mun, Pasian i dinmun, a minam tungah maw Pasian pen kumpi ahihna, tua ama munah hoihtakah a koih nop man ahihna zong kimu in ah, tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh a lungsim tawngah ci mai diam, ama lunggulh pen bang hiam cih leh Pasian biakbuk ding, a siangtho biakna maw, a biakna ding biakbuk lam ding pen a lungsim sungah a lunggulh gige hi in ah. A biakinn khawng a kilam man zong aman tua teng mah lunggulh gel kei. Late number 132na bang en leng tang 1 pan tang 5 kikal ah Topa dingin a mun khat ka muh mateng cih khawng maw, tua a mun ding khawng aman lunggulh mahmah in a gel kei. na na hi maw. Tua ciang tua tengah thukham singkuang koih ding cih khawng, mite in biakpiakna pia ding cih khawng maw. In tua pen a lunggulhna bangah Pasian in a semsak dingah zong aman lamen mahmah ahi hang. I David i mang ci diam maw, ama sun mang a ngaihsutna pen hong tangtung lo. Bang hang hiam cih leh, i theihsa mah bangin ama khut a si tam luang lua ci ama hun a amah pen biakinn lam dingah Pasian in na na phal lo mate. Ahi hangin aman tua dingah hoih ta na na kiging khol in bang na sem hiam cih leh a mun ding na na lei mate, tua Zion ah cih khawng. Tua a mun ding na na lei khol, tua a biakbuk kilam nading maw, tu hih Samuel nihna lian 24na khawng tung leng a ta ti sei zaw na kigen in cin. Tua ciangin tua biakinn a ding a kitangsamte na na gel in, tua ciangin van le nate zong na na khol in maw, tua inn lam nading a kisam khempeuh aman a baihsa a na na koihsak mate. Khangtang thu masa lian 28, 29nate en le hang. A tel takin cin maw, a ti sei in na na kigen hi. In tua mah bangin hih biakna ding a biakbuk lam a tua tengah thukham singkuang koih a maw, Pasian i mun, Pasian i vangliatna tokhom limla ahih mah bangin tua pen biakinn sung hoihta koih ding pen a neu 5na en leng, tua ahih manin David in Kirjath Jearim pana Pasian singkuang la dingin Egypt gam Shihor pan Hamath lutna donga om Israel khempeuh a kaikhawm hi ci maw. Hih pen, hih Shihor bang pen koi teng hiam cih leh Israel gam a khungnung penpen, Egypt tawh a gamgi ci mai ni maw. Egypt dongah ci mai ni, Egypt dongah, tua ciangin Hamath mual, mate, tua pen Hamath lutna ci-in tua pen a khung a taw, a pang ahi zong, Israel gambup huam a gen nop mahmahna hi maw, hih tengah. Tua khempeuh pana mite kaikhawm. En dena cih mah bangin hih tengah Shihor gun, mate, tua Egypt a Shihor gun ci-in tua ciang Hamath a cihna mun bang pen dena i gen a sa a khungnung penpen a om hi in Pasian in Gamlak Vakna lian 34na Israel te tunga a ciamna ah maw, a khungnung pen gam ahihna maw, minam bup ah tua bang a lak dinga hong gel in tua ciang mahmah hi in bang hang hiam cih leh, Pasian ompihna, amau a dingah zong hi bang mate, koi tengah bitna om ding, koi tengah gualzawhna om ding cih pen a om thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian bek mah bitna hong pia thei, gualzawhna zong Pasian a bek mah maw. I pen gualzo den cih bang Pasian lo ngei lo maw. A thahat pen cihte nangawn zong ama hun hun in guallel, kumpi tokhomte zong kihemkhia veve. Ahi na, tanglai khong a emperor minthang mahmah, gam lianpipi ahih kei leh ukna lianpi a nei i cihte nangawn zong hun khat ciang a beimang le lo maw. Ahi hangin Pasian kumpi gam pen a tawntung a kip ding ahih mah bangin gualzawhna pen amah a ahihna kimu thei maw. Tua bang a ngah nading un hih tengah thukham singkuang i omna pen, bangci dia, a khiatna nei mahmah sawk ve maw, amau a dingin. Ahi zongin hih tengah bang thu hong om hiam cih leh, David in na khat peuhpeuh a beisa ciangciang a, a sep ding ciang a, Pasian dongin thu ngen in koici ding ci a, Pasian dong tangtang ahi maw. Ahi hang hih tengah i Lai Siangtho in Pasian zong hi cih pen kimu het lo e, hih vai tawh kisai maw. Mun kawm khat pan a, ama om nading taktak hi Jerusalem a biakinnpi sung, ahih kei leh biakbuk sunga siangtho pen mun a hoih mahmah khat. Tua mah bangin a mipite zong thukim mahmah uh, lawm mahmah uh ahi ve maw. Hi tenga Khangtang thu masa a lian 13na hih thu tawh kisai tua thukham singkuang lak kik ding David in a gen ciangin a neu 4na en leng bang ci hiam cih leh mi khempeuh muhna tua thu hoih ahih manin mihonpite in sep ding a thukim uh hi. A thu hoih sep ding zong thukim mate. Tua ciangin a lawp tuak mahmah uh hi maw. Bang hang hiam cih leh hih pen nasep hoih le amau a dingin nasep thupi mah. Mahmah khat ahi man. Ahi hangin kumpipa in a beisa hun a ama i sepzia bang Pasian thu dong a, maw Pasian lamlahna hi ci et le hang, a kumpipa pen thukim, a ngaihsutna zong uh zong hoih mate. Kumpipa la thukim, mipite la thukim. Ahi hang Pasian thukimna hi pah maw le tua ci leng la hih tuak lo hi maw, hi teng a thupiang dante ciang. Tua mah bangin Pasian i lungkim lohna khat ah thupha zong om lo pah lo. Tua ciang a hih David in tua thukham singkuang la kik ding ci a a ngimna hi, a ngimna a masa ci ni maw, hih lai mun ah a nasep uh pen hong gualzo het lo in dahna ahih kei leh lungkhamhuai mahmah a hong gual lo suak ve maw. Bang hang hiam cih leh a thu taktak i et ciangin hih teng ah Pasian i thupiakna ah thukham singkuang pen mun khat pan a mun khat a tuah uh, a tuah sim un Levi mite in a liangko a pua ding ci se. Gamlak Vakna a lian 4na en le hang, Pasian in a kician sinsen a a sep dan ding uh na na gen ahi maw. Moses tungtawnin tua biakbuk koici lam ding, tua ciangin a kituah ding uh ciang koici phel ding, tua ciangin koici puak ding cih zah dong a na gen in, thukham singkuang cih thadah tua van thupite ci mai ni maw. Tu hun pau le tua biakbuk sunga paribhogate nangawn, Levi mite in a liangko ah pua a mun khat pan a mun khat ah maw, a kikhin ding uh na na hi ve. In Kohath i ta ahi Levi mite in tua bang a pua dingin mun khat pan mun khat ah paipih ding a kikhin nading uh. Tua ciang a hih teng ah a gamtat dan uh pen tua tawh hong kibang het lo in bang dan a hong sem uh hiam cih leh, Samuel nihna lian 6na tua i Lai Siangtho sinna ah a neu 3na en le hang, tua ciangin amaute in Pasian singkuang lengthak khat tungah koihin mual tungah om Abinadab inn panin paikhiatpih uh hi. Abinadab tapate Uzza le Ahio in lengthak a hawl uh hi, ci maw. Tua ciang a hih bek zong a man nawn lo hi ta hi. Lengthak khat tungah tena a paipih uh pen maw. Bang hang hiam cih leh Pasian i thupiakna tawh kituak nawn lo hi ta. Amau bawl a ngaihsutna uh ah a thupi bawl zong a sa uh ahih mai tam bel thei lo maw. Bang hang hiam cih leh mihing in pua lo in leng khat in pua. Tua leng pen lengthak. Tua ciang a tua bang a a sepna uh pen amau muhna ah, amau ngaihsutna ah nasep hoih mahmah a sem zong kisa kha mai thei ding ahi ve. Ahi hangin Pasian i sawl dan, Pasian i thupiak dan tawh kituak lo. Tua ciang a hih teng ah amau hoihsa a a sep uh ahi phial zongin Pasian thupiak tawh a kituak lo bek tham loin bang om lai hiam cih leh, hih pen tua lengthak tawh pua ahih kei leh kai a maw, bawngten kai a tua lengthak tawh a puak uh pen milim bia a zui uh a cing uh na na hi gige. Tua ciang a Moses tungah Pasian in a piak thu, Pasian nasepna pen Pasian lampi bang, Pasian zia banga sep ding ahihna kimu mate. In tua mah in ah Pasian thupha hong tun ding, Pasian thupha hong ngahsak ding, Pasian lungkimna hong hi ding ahihna hih lai munah kimu thei pah hi maw. Tua ciangin ah a Israel makaite bang lungkim mahmah mate. Amau lungkim in ah tua lengthak, bawngtali kaih lengthak tawh tua bang pua ding cih pen a thukim a a om uh hi hangin ah, hih pen a man na hi lo, Pasian lampi na hi lo maw. Tua hi cianga a pai uh cianga bang ci, tua Abinadab inn pana paikhiatpih, tua Abinadab i tate hi Uzza le Ahio in zong leng hawl in zui uh mate. Tua ciang neu 4na, amaute in mual tung a om Abinadab inn panin paikhiatpih uh a, Pasian singkuang a zui uh hi. Ahio ahih leh singkuang mai-ah a pai hi. Tua ciangin David le Israel innkuante khempeuh in Topa mai-ah taksing tawh kibawl tum theih tuamtuam, hapte, khausaite, khuangneute, khuangtuahte le daltuahte tawh lasakna a nei uh hi. Tua ciang neu 6na, amaute Nakhon an cilna mun a tun uh ciangin bawngtalte kipalkha uh ahih manin Uzza in a khut zan phei-in Pasian singkuang mahmah ahih manin a khialhna hangin Pasian in tua lai-ah sat tuk hi. Tua ciangin Pasian singkuang gei tua lai-ah amah a si hi. A kipat zia uh pen Pasian zia hi lo pah phot. Tua cianga hong pai uh in ah, a lam paina uh ah tua a bawngte pen kipalkha in ah, a leng kilawk ahih cianga thukham singkuang pen hong tal sawh ve maw, hong tal in ah a omna hong man lo sawh ve. Tua a muh cianga Abinadab tapa tua Uzza pen a lung himawh hi dih ven maw. Pasian singkuang himawh ka cia zahtak mahmah zong hi ven cin. Ahi hang tua banga a bawngtalte kipalkhak cianga a leng khawng sawi zong hi mai lo dia. Ai dia. Tua pen a singkuang a omna a man loh cianga va len phei. Tua a let cianga Pasian heh mahmah ci maw, hi tengah Uzza tungah Pasian heh mahmah in ah, tua a khialhna hangin ah Pasian in ah tua lai-ah sat tuk hi ci, si hi au. En, ei ngaihsutna dan mah hi leh tua thukham singkuang i kiat ding maw, ahih kei leh a soih ding maw, a kitahkhak ding maw, na khat peuhpeuh maw, lunghimawh a, a len khat pen kivat tuk mawk, kithat mawk, Pasian na heh mahmah cih pen bang ahi tam cih nop phial, huai phial mawk ahi maw. A taktakin ah bang, tua singkuang a pua ding Levi mite. Hih a tangthute uh, a thupiangte le a tangthu a mite mahmah i et ciangin ah, Abinadab ahi zong maw, a tate, amau khang pen hih Levi mi ahihna uh kimu lo hi. Tua ahih ciangin Levi mi hi lopi in tua banga va len cih pen bang, Pasian thupiak a mang lo mah hi pah dah lai maw. Tua ahih ciangin hih tengah tua thukham singkuang thupi mah ve aw, mate. Tua ciangin ah bang hiam khat a cih ding zong lunghimawh mah ding e. Lunghimawh huai mah. Thupi taka koih uh ciang, ahi hang bang thupi zaw lai. Pasian thu man ding thupi zaw hi. Mihingte pen biakinn tapidawte cin, tapidaw lote bel gen na vet zong kin a, tapidawte pen a thu dan a, a pai dan khat a na pen hih kinkun napi hangin a Pasian thu ciang a mang lo cih khawng kiom thei mate. Topa Jesu in ah Pharisee-te khong a taitai in ah tua dante kibiakna mi sak mahmah in ah biakna ngeina teng zui kei. Mate, antang thu ngen, mi muh theihtheih dinga piakkhiatna zong tampipi pia, mi muhna. Ahi tua banga deihtaka sem a kisa mite muhna, mite paktata a sep keite uh pen Pasian thu a manna uh khat zong om lo. Amau i angsung theihna, amau i kiphatsakna ahih kei leh min ngah nading khong a sem uh hi deltak maw. Tua ciang Topa Jesu in ah a ci ekekna tua hi ve. No pen a pua hoih taka leikang kizut han tawh kibang uh ta cih san dan. Mate, a sungah lah guh vive, a muan vive, a uih vive. Pasian thu man ding sanga a dang a thupi zaw om lo ahi. A kim thei. Tua cianga leng thak ahi phial zongin bangzah tan thak ta leh tua a puaksak khawng. Tua ciang David mahmah zong a dangte tawh, a mun dangte tawh i et ciangin ah a ngei, a sep ngei bangah Pasian thu donga Pasian kiangah lamlahna ngen cih bang a om lohnate khawng. A thu in ah, a Pasian taktak le a Pasian thu man ding sangin ah tua thukham singkuang thupi ngaihsut zaw, ahih kei leh lunghimawh zaw, mate, cih khawngte en lehang maw, tua pen ahi ding ahi lo. Pai maw, hi lai munah. Israel te in ah thukham pen hoih taka amau kihilh uh in zong a thei uh ahi ve. Pasian in ah Mosi tungtawn a tua thukham a piakna ah maw, tua ci ding, tua ci lo ding hoih taka a gen. Tua mah zong Israel ten hoih taka a thei uh. Maw, Gamlak Valna lian 1 a neu 51 khawng, tua ciang a lian 4 a neu 15te, 20nate en lehang a thei uh ahi ve. Ahi hang tua theipipi ah Pasian thu man ding sangin khat peuh lunghimawhna, ahih kei leh kitulmawhna ci mai ding maw, tuate khawng va sem kha se, va ultungsak, mate, tuate tawh buai zaw. In tua banga hong om cianga Pasian in tuate David pen hong lau pak mai, thukham singkuang hong pusuak ngam lo. Hong pusuak ngam lo in ah koi teng koi hiam cih leh Obed Edom, maw, Obed Edom in ah hong koih tua lai munah kha thum sung. In Obed Edom pen a thu i et ciangin ah amah pen Levi mi na hi maw. In tua pa in ah kha thum sung hong tang. Tua ciangin ah Israel te i tangthu, tua ciang hih Lai Siangtho tangthute khawng i et ciangin ah khang thak khat peuhpeuh, ahih kei leh kikhelna a omna hunte bangah i et ciangin ah Pasian in khat veivei ama vangliatna tawh maw, thu khen a mite in ah Pasian a phawk theih nading, ahih kei leh Pasian hihnate lakah a kikhel het lo thu a om gigena a muh theih nading uh tua bana na sem ahi uh. Tua in bang hiam cih leh mihingte in ah, Pasian mite in ah Pasian thu pen mang ding tua. A khang kilumlet ta leh kua kua khang ta leh kua kua lianin, mate, kua kua puk ta leh phial ve aw. Aina Pasian thu i man ding pen ahi den ahi ve. Ta i hih lai in zong tua mah, nu le pa i hih ciang zong tua mah, pi le pu i hih ciang zong tua mah. Ka nute tawh pate aw, na nute na pate thu na mang un ci. I neu lai bek a mang ding na khuat kuat khong kiu. Aina nu le pa thu manna, nu le pa pahtawina ci khong a golte a ding hi lo bang a, tua naupangte a ding bek a hisak a, naupangte a lot ngahsak tantan ci om maw. Not ngah ding mah, Goldstone zong not ngah ding nuntakpih ding a kisam. Pasian i thu a kiman ding pen Pasian i deihna ahi den. Hun kikhel ta leh, a kilamdang om ta leh, khangthak hong piang ta leh, Pasian mite in Pasian thu a man ding pen ahi pelmawh ding. Ahi a thute uh en leng zong tua mah na na hi, ahi maw. Hi ci ngaihsun lehang, biakbuk kilam khit cianga siampi nasep sep ding tawh kisai-a apna khong kinei in, mate, biakinn ki-ap in, siampi nasep ki-ap in, tua tengah siampi ahi Aaron i tate Nadab le Abihu te bang maw, amau thu a tua siangtho mun a lutsuamna hanga hi, Siampi Laibu lian 10na bangah kisat tuk ahi maw, kithat zawk ve maw. Tua mah bangin ah Israel te Kanaan gam a lut ciangin ah tua Kanaan gam a khuate pen hong do in hong zo. Ahi hangin ah Jericho a zawh khit uh ciang a galsim kikna Ai khua ah Jericho a do lai uh a Pasian i thupiak a mang lo Akhan hangin ah maw, gual longlel bek tham lo in Akhan zong sihna hong tuak. Ahi te kikhelna hun bi sep lo ciang, ma Pasian ding ua a sepnate kimu thei mate. Tua ciangin ah, Lai Siangtho thak ah i ette pawlpi masate lai-in ah maw, pawlpi masa mahmah lai-in ah, Ananias le Sapphira te nupa zong tua mah na hi lai. Maw, Pasian khem, a mite khem. Tua pen in bang Pasian thupiak a man lohna uh. Hih tengah David i uk hong kipat ciang Jerusalem ah, maw, Pasian in ah a mite a phawksak thu tua na na hi. A kim a pam ua mite etteh a, maw, amah a biak uh teh, amah na a sep uh teh, a kim a pam ate i nasep bang, biakpiakna bang khawng a piak ding uh pen deih pek mah lo. Ahi zongin ah ama deih bang hiam cih leh ama kammal bang a kisep. Tua pen Pasian deihna hi gige. Tua ciang hih tengah zong tua na hi. Pasian in ah bang thu pia, biakbuk a kituah ciangin ah na lam uh ciang, mate, lam a phel a na tuah uh ciangin ah, cukham singkuang ahi zongin, tua ciang tua biakbuk van thupite ci mai ni maw, tuate khawng a tuah uh ciangin Levi mite a liangko a pua ding ci ngiat hi. Ahi hang hih tengah hi lo. Bang tua thukham singkuang koi ci, leng thakhat sungah bawng kaisak. Ahi na, man lo ci. Tua ciangin a phawk nading Pasian thu khen nuntakna nangawn sawng. Mate, den a i gente zong en le hang, kikhelna pi khat a tun ciang tua hi den kei maw. I siampi nasepna tawh kisai in ah Aaron tate tungah, tua ciangin ah Kanaan gam lut cil un ah, Akhan tungah, mate, Lai Siangtho thak a pawlpi masate hong kipat ciangin ah Ananias le Sapphira te nupa tungah cih bang. Hih tengah David in ah ukna hong kipat in ah, Israel buppi hong uk ciangin ah bang, Uzzah tungah hong tungsuak ve maw, Pasian thuman lohna. A thumang lo bel amah kia hi lo napi in ah amah a tuaksuak ding ahi maw hih tengah. Tuhun pawlpite zong en le hang, Pasian kammal banga gamta lo, Pasian kammal banga kimakaih lo, Pasian i deihna tel lo pia i hih leh, i gamtat leh maw, Pasian lungdamna hi lo ahih manin tua cih loh ding pen hong kiphawksak den, hong kiphawksak den. Paul bang tam vekpi tak na gen hi maw, pawlpite tungah laikhak ngenge, gen ngenge. Bangzah ta in ah, a tamzaw kithukim phial in ah, kei le i mipi bup in kithukim phial in ah, maw, i hi zongin ah Pasian thuman lohna pen tuate in ah i kithukimnate a sa thu zo ding cih bang hi dek lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho en leng Pasian in pen democracy cih bang a zang hi dek lo maw. Amah pen amah hi, amah thunei pen hi ciang amah cih bang bang. Kumpipan gen, mipite'n hoih sa mahmah, thukim, idea in zong hoih mahmah e, maw. Thukham singkuang la kik ding. A hiang bang, Pasian lamlahna bangah, Pasian sawl bangah, Pasian thukham bangah sem lo. Kithukim ta leh uh, hoih mahmah phial hi ta leh. Maw, Pasian lampi bang, Pasian zia bang, Pasian kammal in gen bang hi kei leh tua pen i tuah kha, mai a, thukhenna khat peuh i tuahna khong na na hi zawsop ahihna maw. I nasepnate, i pawlpi nasepna, i innkuan sungte khong en ding. Mate. I kim i pam a min bang ci, mi tua ci, i upadi in bang ci. Hoih mahmah phial ding, mi thukim phial ding. Ahi Lai Siangtho tawh kitukal hi. Maw, tua hi leh Lai Siangtho sa man zaw ngei lo hi. Bang upadi, bang upadi kisuai zong. Tua banga i om ngeingei leh maw, Pasian thupiak banga i hih kei leh ei a dingin a supna lianpi ding hi cih kim thei mate. Tua bangin a hong om khit teh a neu 8na, Topan Uzza that ahih man David ahi hi. Tua hi a tuni dongin amah in tua mun pen Perez Uzza a ci hi. A neu 9na, tua ni-in David in Topa a kihta ahih manin amah in, bangci bangin Topa singkuang kei kiangah tun thei ding ka hi hiam, a ci hi. Tua ahih manin David in Topa singkuang amah tawh David khuapi ah ciahpih nuam lo a, ahi zongin Gath mi Obed Edom inn ah a koih phei hi. Gath mi Obed Edom inn ah Topa singkuang kha thum sung a taam hi. Tua ciangin Topa in Obed Edom le a innkuanpih khempeuh thupha a pia hi. A neu 11 ciangah tua banga ciahpih ngam nawn lo ci ni, ciahpih ngam lo lau, ciahpih ngam lo. Tua ciangah Obed Edom inn ah koih phei ci se ven maw hi tengah. In tua koih cianga tua thukham singkuang tua inn ah a om a kipan a Pasian in tua innkuan pen thupha pia hi a. A nuai en le hang neu 12na, tu-in kumpipa David kiangah ci, Pasian singkuang hangin Topa in Obed Edom innkuan le ama neihsa khempeuh thupha pia hi ci-in hong kigen hi. Tua ciangin David va pai a, Obed Edom inn panin Pasian singkuang David khuapi ah lungdam takin a puato hi. Pasian in ah Obed Edom innkuan thupha pia cih a zak ciangah va pai lian in ah ama a ding, a mite a ding thupha ahih nadingin ah tua thukham singkuang a va la suak ve maw hi tengah. In, i gen, den a i gen mah bangin thukham singkuang pen tua biakbuk sunga dinga a kiseh, Jerusalem a a kilam, maw, tua biakbuk a ding a koih dinga tua David in hong gel na na hi na. Tua ciangah tua banga hong hih teh a masa a, a gamtat dan, a sep dan lem lo peuhmah i ciangah maw, sihna dahna nangawn tu i ciang David pen tun hong kidawm mahmah in ah Pasian i nasep pen Pasian i lampi dan mah hong sem. Tua ciangah Levi mite hong sawl. Tua Obed Edom inn ah maw, a va pai dingah tai 10 bang a kila a gamla hi tua ken. Tua Levi mite pai, tua ciang amau thukham singkuang Jerusalem ah a liang ko vuah hong pua uh ci tektek ahi maw. Hi tengah Hi Ciamol nihna sungah tua dan lian a gen lo hang a mun dangte maw, angtang thum masa lian 13 khawng, 15 khawngte ah, 16te khawng a en le hang nana kimu in cin a. Pasian i nasep pen Pasian i lampi dan mah ong sem, ong sep ciang a, ong lem sawk ve maw, ong lem in a, a tunga zong a beisa banga Pasian in a dan ong pia le ai ke le thu peuh khen kha le cin amau zong kidawm mahmah in a, Levi mite kalsuan in kalguk a suan khit ciang a ong khawl uh in a siampite in a bawng le bawngtal no tawh maw, biakpiakna ong pia uh. Tua ong piak ciang a, dan khat peuh ong tuak lo ci ni, thukhenna khat peuh ong om lo. Ai ciang a hi pen Pasian lungkim hi ci amau nuam mahmah in a, tua banga ong sem in tua ciang a ong pai mate. Hi a thu en le hang tua kalguk suan in tua cia biakpiakna pia in ci ai cia hi teng a, a neu 13na, tua hi a Topa singkuang a puate kalguk a suan khit uh ciangin amah in bawngtal le tuuthau biakpiakna a pia hi. Tua ciangin Topa mai ah a thaneih zah in David a lam hi. Mate tua tengah ang gen in hi a mun dangte i et ciangin ah, tua banga kalguk suan in biakpiakna pia. In kalguk a suan ciangin biakpiakna pia bel hi het lo in, tuate biakpiakna pia khit ciang a, a lem ciang a maw, lungdam mahmah in tua banga ong pai uh na na hi. Tua ciang a Jerusalem ah tua biakbuk ong tung in tua mi honpi pen maw, mi kigualte pen ong tung. Tua ciang a tua mun ah, hi Khangtang thu masa lian 15na i te, siampite na, a dang gan 14 maw, 14 ong gawh beuh na na hi. In hi tengah dena i simna en le hang a neu 13na panin ah, a 14na panin ah David pen Topa mai a thaneih zah in lam ci. Tua ciangin David in sai hadial siampi puan silh ci maw. Tuate 15na ah David le Israel innkuan khempeuh kiko kawmsa in, tuki tum kawmsa in Topa singkuang a paipih uh hi. Hi tengah sai hadial siampi puan ci maw. Tua bek hi lo in ah, a mun dang i et ciangin ah, a siampi puan bek hi lo, kumpi puan zong a sung a silh ahi na maw. Khangtang thu masa lian 15 neu 27na kimu thei mate. Siampi puan zong silh, kumpi puan zong silh. Tua ciang a hi in bang gen hiam cih leh, David pen Levi suan sung pan ahi lo hangin ah kumpi le siampi a ong gamta maw hi tengah. In tua pen ahi ding ahi lo ve, Pasian thupiak dan bangin. Ahi hangin ah Topa Jesu, David i tapa suan ahi maw, David i suan ahi Jesu Khazih limla hi tengah David ong gamta hi na. Tua nasep nam nih suak ve maw, siampi le kumpi. Tua pen ong sem na na hi. Topa Jesu zong tua mah Hebru lian 6na, tua ciangin a lian 8na, Late nambat 111te en le hang, Melkhizedek lampi zui-in, Melkhizedek bangin ah mate, kumpi le siampi ahihna ong kigen maw. In Abraham hun lai en le hang Melkhizedek pen kumpi la hi, siampi la hi, Salem te i kumpi la hi, siampi la hi maw, Piancil lian 14na kimu. In hi tengah David in zong biakpiakna a piakna ah kumpi bang, siampi bangin ah Jerusalem ah ong gamta. In tua ciangin ah tua lai mun ah Levi mite in ah tum theih tuamtuam tum, hate la ong sa uh, phatna la ong sa uh cih bangin ah ong om uh. In tua ciangin ah en suk le hang, hi tengah David pen a lam kei ong hi maw. 16na, tu-in David khuapi sungah Topa singkuang ong tun ciangin Saul tanu Mikhal in toilet pan a en hi. Tua hi a Topa mai-ah kumpi David diangin a lam a muh ciangin a lungsim sungah David a zahpih hi. Mate, a zi in zahpih. Amah pen diangin lam kei, lungdam mahmah hi tua kai maw. In tua i et ciangin ah, bang mu thei hiam cih leh, hih lamna tawh kisai in ah, Late nambat 24 khawng, 47, 95 cih dan maw, pawlkhat, en suk le hang. Hihte ah, hih lai munah thupiang hong lahkhiatna thu pawlkhat kimu thei mate. Tua dan i khansa theihna dingin ah pawlkhat na om hi. Hih pen David i at ahih mah bangin ah, tua tawh kinah vawh a, zong pawlkhat hong om hi ding ahi ve maw. Tua thu hong om peuhmah in ah. In tanglai hun in ah, hih lamna i cih pen milim biaknate ah zong na na kizang, tua ciangin Hebru te a biakpiaknate uh zong na na kizang maw. Late nambat 129 tangthumna khawng en le hang. Tua mah bangin ah, hih pawi thupite ah zong na na kizang in ah, gentehna in ah, mopawite khawng, tua ciangin innkuan a muhkhopna cihte khawng ah maw. Na na kimu in ah. Tua ciangin ah galkapte i gualzawhna cihte khawng ah. In ah, a tamzaw bel numeite a lam hi in ah, Pasian mai-ah lam in la sa in cih dan maw. Tua ciangin ah, mun pawlkhatte ah, pasalte le numeite kikhen mate, a tuamtuak a lam cih khawng. Tua ciangin ah biakna tawh kisai a, lamna pen, Late sungah den a gen mah bangin ah, a kigenna zong tua ciangin ah ama i, bangci dia, a liuetchet ci mai dia, a thusim, ahih kei leh a hip, tua dan nam ci mai ni maw. A kigenkhiatna zong na pawlkhat na na om maw, Lai Siangtho sung. Ahi hang Lai Siangtho thak i tun ciangin ah, i biakpiakna a lamna pen na na kimu nawn peuhmah lo. Tua a beisa, Judah te i synagogue khawng, tua biakbukte khawng ahi zongin maw. Tua ciangin ah, hih, pawlpi masate i biak kikhopnate cih dan khawng ah i et ciangin ah, hih biakpiaknate ah lamna cih pen na na kimu nawn lo e maw. A thautha khat bek na na om nawn lo hi. Hin hih nungzuipite i khit apostolic nungzuipite i khit a pawlpite i hun ciangin ah Greek te in ah, biakpiakna ah lam pen na na introduce uh maw, na na sem, na na meiset uh in ah. Ahi hang hih gamtatna in pen lungsim adingin ah buaina tampi tak hong piang. Hoih lam manawh peuhmah lo ahih ciang a, tawlkhat khit ciang a amau, hong khaktan uh maw. Tua ciang a mun pawlkhatte bang ah, tapidawte lam le hih milim biate i lamna, a pasiante a pahtawina cih dan, a nusiante uh, biakpiakna a lamna cihte khawng zong khen khawng hong haksa ta ahih ciang a, pawlpite in hong sem nawn lo in ah, hih bang ah hong gamta nawn lo. Tua ciang a nunung lam ciangin ah, pawlpi pate maw, a kicite in ah, hong mawhsak in, tua pen hong om nawn lo na na hi. A hun in tua bang a om zel zong hi leh kilawm hi maw. Tua i gen mah bangin ah Greek mite in ah tua nungzuipite khit khawng ciang pawlpite lakah tua bang a hong zang uh in, ahi hang hoih kisa lo. Phattuamna sangin a siatna tampi tak, lungsim kisiatna, moral problem maw. A mawng, a no cikcik zong hi lo, a lianpipi piang ahih ciang a tua hang a pawlpi tangthute bang a i et ciangin ah na na khawl uh ahihna maw. Tua hi in ah hih teng ah i et ciangin ah, David i lamna bel kimu ngei maw. Ahi hang tua teng pen Bangci dia galkuan bang hi leh a gal zawhna pana lungdam mahmah sa ong ciahna. Ai kei hi tengah a kum 70 val bang a mangthang tua Chungkham singkuang tung cianga nuam lo mahmah tua dana a omna hi ina biakpiakna mel hi lo mate. A tua zong a i thei i ge ding a thupi khat. In tua banga Chungkham singkuang ong tun cianga David in a mite thupha pia. Ong tua thupha piakna i et ciangin zong hi tengah kumpi ahihna, siampi ahihna, siampi nasep ong sem sawk ve maw tua kimu thei mate. Tua ciangin an lum ong hawm. Tua ciangin banga hi tengah moh keu maw. David in tua ciangin 17na panin tua ciangin amaute in Topa singkuang paipih uh a, tua a dingin David in a lam puanbuk sung ama mun ding ahi, ama mun ding a koih uh hi. David in lam ngiat tua puanbuk maw, ama koih nading tua munah va koih lian uh. Tua ciangin David in Topa mai-ah haltum biakpiakna le kilemna biakpiakna a pia hi. David in haltum biakpiakna le kilemna biakpiakna a pia khit ciangin mihonpite Topa min tawh amah in mipite thupha a pia hi. Mate, hih pen siampi nasep ong sem. Tua ciangin amah in mi khempeuh Israel mihonpite numei le pasalte lakah mi khat ciat a dingin an lum khat, sabak khat le lenggah keu mohpheng maw, lenggah keu mohpheng khat ciat a hawm hi. Tua ciangin mi khempeuh in amau inn ciat ah a ciah uh hi. Mate, hih zong hih tengah Melkhizedek i nasepna dan mah ong gamta ahihna maw tua kimu thei mate. Hih tengah tua bang khit ciangin mipi tua bang thupha pia khit ciang a innkuanpihte thupha pia dinga ong pai maw, a neu 20 panin David in ama innkuanpihte thupha a pia dingin ong ciah hi. Tua ong ciah cianga David a dawn dinga a zi ahi tua Mikhal ong pai in, tua in nana nuhnau ahi maw, hih tengah nana ko ci mai diam, nana zahpih. Tuni in Israel-te kumpipa ama nasem numeite muhna a puansuah in mihai khat bangin maizum loin a guak tanga a om vang om mah si e, ci-in a gen hi. A zahpih lua, a lehcih hi zen ei maw. Numei sit taktak na sang. Tua banga ong ko ci ni. In hih tengah a kammalte i ciangin hih ci sim le hang kiphawk kha khol lo e. A hiang limtakin en le hang bang kammal ong kizang hiam cih leh, hih tengah i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Mikhal in David pen kumpi David ci a mu maw, a pasal kici lo hi. A neu, koi teng om hiam cih leh, a neu 16na en le hang. David khuapi sungah Topa singkuang hong tun ciangin Saul tanu Mikhal in toilet pan a en hi. Tua hi a Topa mai-ah kumpi David, mate, a pasal David ci lo. Tua ciangin tua mah bangin Saul tanu kici, David zi kici lo. Mate, tua zong kammal zat a thupina maw. Saul i tanu kici, mate, David zi kici het lo maw. A cia kammal zat mahmah zong hi a, zahpihna lehgenna pian, mate. Guaktanga om vang om mah si e. Nak khauh phai lo in vang nak om lo a ci zaw pian hi maw hi pen. A ci hi zaw hi pen. A zahpih lua. In gualzawhna tawh lungdam mahmah sa a inn ciahpa pen a zi in tua dan a na na dong hiau. Auh tak hi cih ding sim lo dang lo lo ding. Nidang a Khamtung lam, Tedim lamte pa lan auh te hi a cih dan. Cih nading om nawn vet lo. Zumhuai, ci diam na, khehuai lo mahmah. Mate. In Pasian mite uh tua dan a hi thei lua maw. Maw tung kah a nuam mahmah tawh kibang laitak a manlang tak a kuam thuk sung khawng a kituak ziau thei ahihna maw. Tua ciang mite pahtawina, mite kona zahpihnate sang Pasian bangci banga hong mu cih pen nak thupi lua. David zong tua mah bang Pasian ama lungsim tawh a mu Pasian mai-ah maw, kipak taka om hi na. Mikhal i muhna le Pasian muhna bek kibang het lo ngei mah ei maw hi tengah. A zi in bang a na zahpih lua na nei mate. En a hiang David in tua banga hi in tua cih gawp in cih zong bel om het lo in a hiang. Thu bel hong gen ei maw. David in Mikhal kiangah ci, na pa le a innkuanpihte tangin kei hong telin Topa mite Israel mai-ah, Israelte mai-ah makai dingin hong sehpa Topa mai-ah a lam ka hi hi, a sinpia hi lel ei maw. Tua ahih manin Topa mai-ah ka gual nuam ding hi. Keimah in hih sangin a zumhuai zaw in ka gamta ding a, kei le kei ka kineusak zaw ding hi. Ahi hangin na gen nasem numeite in ahi uh leh kei hong pahtawi ding uh hi, hi ci. David i dawn dan tua dan. Ahi hangin ah Mikhal ahi zongin ah maw, kiphatsakna lungsim tawh i tengah hong pauna, tua ciangin ah a pa Saul maw, ama thuneihna ahi zongin ah mite i pahtakna, a deih luatna, a kepnop luatna cihte a kipan amau i ngaihsutna in ah kiphatsakna le kha thu ah maw mittawnna hi zaw in ah David ahih leh Pasian ngaihsun, Pasian mai-ah tua bangah a gamta, lungdam mahmahna tawh Pasian lungdam nadingah ngaihsun a gamta ahihna pen hoih taka kimu thei mate. In tua teng khitte bang thu hong hiam cih tawmna ah Pasian in a kei hong pahtawi ding hi ci. In tua ciang 23, tua ahih manin Saul tanu Mikhal a sih ni dongin ta nei lo hi ci. Hia thu et ciangin a hih tengah tu amah pen zong David in a zi pen zi bangah zong bawl lo nawn khol lo hi leh kino no. En tanglai in a tua bang ta nei lote tua ciangin a diakin a pasal in a awlmawh lo ci mai diam a, a thusim lote pen a nak gual lel lo mah na nei. In gual lel tawp a gual lel hi ngai ve maw. Suan le khak la nei lo. In a langkhat lamah en leng mah suan le khak a neih loh pen Pasian i thupha, Pasian i nasepna hi na. David Pasian i kamciam tokhom, pi tokhom a tuh tuh ding a nawngkaisak lo kuamah om nawn lo pa maw. Pasian geelna tua banga hong om na na hi mate. Tua hi na, Jonathan mahmah zong Saul i suan hi na, mi gina lo hi het lo maw. David tawh kilawmta mahmah, tua ciang thu kigen uh ciang amau gel mang na, kumpi a David kawm kei a gel uh a, hiang Pasian na phal tuan lo in galte, gal sungah si ding a Pasian na gel lel maw. In tua mah bangin hih David i kumpi tokhom tungtawn in a, Jesu Khazih maw, Messiah hong pai ding ahi mah bangin Pasian in ama geelnate tua bangin a hong tangtungsak, hong gelsuk, hong semsuk hi. In tua hi na, a tawpna ah i Pasian geelnate pen a geelna bangah tangtung taktak ahihna le Pasian pen Pasian mah ahihna. Tua mah bangin a ama cih bangbang manga ama i kammal bangah i nuntak ding maw. Pasian kammal ahi lo, Pasian deihna ahi lo. Mihingten bangzah ta in a kithutuakin, ahih kei leh thupi sa in a good idea sa mahmah phial ta le hang maw, ngaihsutna hoih mahmah i sak phial hangin a Pasian kammal gen bang ahi kei leh tua pen Pasian deihna tawh kituak lo. Thupha ka hi lo. Na hi zaw tham hi cih pen i phawk gige ding le Pasian kammal bangin a i nuntak sawm tantan ding, i hanciam ding pen thupi mahmah hi ci-in a tua teng a gen hi ni le mate. Ahi Samuel nihna lian 6na tungtawn in a, mimal khat ciat a dingin Topa in a kipuahphatna, ahih kei leh kiphawk thakna le nuntakpihna hisak hen aw le.